Pamirsa, Instruksi Menteri Dalam Negeri, Inmendagri, Nomor 16 Tahun 2022 sampun kamedalang olih Menteri Dalam Negeri, Mendagri. Pinaka dasar pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat, PPKM, Jawa Bali, Inmendagri inucap ngawit kamargiang tanggal 15 Maret kantos 21 Maret, makasami kabupaten kota ring Bali nglaksanayang PPKM level 3. Artosnyane sampun 6 wuku Bali nglaksanayang PPKM ring level 3. Indike inucap kapatutang olih Sekretaris Satgas Penanganan COVID-19 Bali, Made Rentin. Selain saking kahanan kasus konfirmasi miwah kasus aktif, manut Rentin sane sapisanan pinaka PLT Kepala Dinas Kesehatan Provinsi Bali, sampun sayan nyihnayang wilangan degdeg. Tambis mamargi awuku pawewehan kasus anyar kauningin ring sor 300 diri. Dadosnyane wilangan kasus aktif, tanggal 14 Maret kasus aktif wenten langkungan 9.000 diri. Ri tepengan mangkin, manut Rentin sampun kasiagang 53 rumah sakit rujukan miwah nem genah isoter ring samian kabupaten kota. Mawinan kasusipun sayan tedun. Kawentenan genah isoter miwah bed taler kakirangin. Indik kapasitas isoter sane kasiagang wantah 739 genah pasirapan. Dane maosang, bed occupancy rate utawi bor ring rumah sakit sane kasiagang antuk ngayahin pasien COVID-19 taler sayan tedun. Ring tanggal 13 Maret kauningin wilangan bor ICU sayaga 22 tempat tidur, saking kapasitas 243 genah pasirapan sane kasiagayang. Rauh mangkin, kantun sayaga 221 genah pasirapan. Pamekas ring non-intensif utawi ruang isolasi, sampun kaanggen 118 genah pasirapan, saking kapasitas langkungan 2.000 genah pasirapan. Bor ruang isolasi kantun masisa 94,89%, mungguh ring Inmendagri pinih anyar, sane kalinggitanganin Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian, nenten banget kauwah, kantun pateh sakadi pamargin PPKM level 3 sadurungnyane. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.